Unboxing ya Alexa 22. Oke guys, berapa menit? Sengaja bikin video karena kesepian, penginapan sendirian. Bapak Wakil Bupati sudah pulang, tugas pelayanan sudah dilaksanakan. Jadi ini salah satu ada ahli yang infonya jangan sampai hilang. Dapat baru 4 biji. 2 stop. Alat-alatnya seperti biasa, ini nggak ada apa. Coilnya ada terpaksa videonya buat nomor 1 koil.
kasih saudara-saudara. Azan berbunyi. Stop. Oh, ada beberapa koil dapat lagi tuh. Don't stop. Saudara. Stop. Don't stop. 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 Pakai koil Clapton plus. Sip, dapat 6 lilitan. Sekarang kita akan menggunakan karena dia sensitif kepadanya, jadi tidak perlu memaksa terlepas. 6 lilit, nggak tahu kalau apa ini sisa-sisa zaman perjuangan. Don't stop.
ada di YouTube disarankan untuk diangkat sedikit. Triknya adalah diangkat sedikit semerata dengan permukaan. Permukaan hasilnya adalah stop, don't stop, guys, hasilnya fokus-fokus. Di Jakarta sendirian, kuliah masih menanti. Bol itu guys, kita coba pakai katanya jangan ya guys, teman, tugas masih panjang di Jakarta. Melaksanakan tugas dari pimpinan untuk tata batas Kabupaten Bali Utara dan Kabupaten Kepulauan Seribu. Di pilih. Sorry, bodinya pakai kaos. Kita masukkan ini guys, loading di frekuensi Amatiran video. Titik-titik kayak Mas Wahyu biasanya. Langsung dipotong ya. stop. Selanjutnya pakai tes pen adalah kita spray supaya penyerapannya lebih bagus. Tutorial Amatiran ganti Alexa. Gampang.
Oke guys, tes pen, main ya. Pen atau tes pen? Gently, pelan-pelan, tapi masuk rapi, kapasnya tidak mengumpul tapi tersekat. Oke guys, oke kita rapikan kapasnya, teratur, finishingnya harus biasa. Stop. Jangan sampai nutup air hole ya. Yang penting dia kapasnya sudah sampai di bawah. Stop. Ini guys, rapi kan? Rapi dong. Baru kita sisir lagi dari Stop. Stop. untuk liquid kita pakai ini saja dari Cuma. Cuma 6 mili. Kita burning slowly. Jadi jangan langsung begini. Proses pelan-pelan supaya serapannya tidak matang dan kapasnya juga tidak mudah putus. Ini dapat di angka 0,29 off, 0,29, 0,26 sudah 6.500 sekian off. Enjoy. Masih 15 watt. Tunggu sampai mendap dulu. Penyesuaian dari kawat coil. Apakah yang bisa menjadi pesaingnya untuk ini kita pasang ring. Jadi sesuaikan logam air volumenya. Jadi logam air volumenya harus pas dengan ini. Kita pakai top ini yang isi dulu kita buat. Uh, 15 watt kita naikkan jadi 30 watt. Seperti Hadali tapi tidak ada speed back. Kalau Hadali masih ada speed back. Saya juga pernah punya profile Persiano. Nanti manis dapat, layar dapat, tinggulan. Tua Wicking gitu. Sesuai ekspektasi.
Stop. 40 watt ya, 0,27. Kita naikkan lagi jadi 50. 50 watt ya, kelihatan 50 watt. Oh, lebih enak di 40. 40 aja. Kembali ke 40. Kayaknya enak di 35. Kalau yang sudah senior biasanya untuk powernya cukup 30, 25, 35, dan itu cukup enak. Panas tidak, tapi kita ngejar levelnya ball. Di situ antara 25 sampai 35 lah untuk power. Kalau untuk single coil, kawatnya nggak tahu ini tadi apa. Bingung juga. Stop. Kayaknya masih ke 30 saja. Don't stop. Stop. Don't stop. Stop. Don't stop. Don't stop. Stop. Don't. Manis dapat, levelnya dapat. Strawberry atas lagi. Guys, ini supaya penasaran Mas Sony. Sony ini adik saya dengan Mas Wahyu ini rekomendasi sekali kita Mas Wahyu dan beberapa teman juga dari Kalimantan Tengah. Rekomendasikan Alexa RDA kemarin di dapur pertama. Nice. Jadi cukup sekian untuk Wicking coil dari RDA Alexa 22 mili. Saya menyatakan ini rekomendasi sekali untuk single coil bagi para motor. Gak salah pilih. Dapat harga di Tokopedia banyak online, silahkan 369 lalu Coiling keren. Coil buku dengan bisa cashback rapi, cantik dengan heatsinknya sama warna SS silver. Tinggal nanti mungkin ganti apa dan no feedback. Sangat recommended. Oke, terima kasih yang nonton. Oke ya, rekomendasi sekali Alexa RDA dulu. Otentik, bukan yang KW. Oke, selamat siang.
Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.